Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн инспекторӗ Любовь Иванова. Сывлӑх сунатӑп сире, Любовь Павловна. Сывлӑх сунатӑп. Ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи теҫҫӗ. Кунпа эсир килӗшетӗр-и? Килӗшетӗп. Унсӑр пуҫне халь ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр. Ҫамрӑксем ӗҫе вырнаҫасшӑн пуль. Хӑш енӗпе эсир вӗсене вакансисем пама хатӗрленетӗр-ха? Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ачасене ҫулла тата уроксем хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑтсенче ӗҫе вырнаҫтарасси пирӗн пысӑк ӗҫ. 2015-мӗш ҫулта 14 ҫул тултарни тата 18 ҫитменнисем 4100 ача ӗҫе вырнаҫтармалла. Вӗсен шутӗнче 1716 ача ҫула вырнаҫтармалла ӗҫе. Паянхи кунпа шутласан 145 предприяти килӗшӳ хучӗ алӑ пуснӑ. Вӗсем ачасене вӑхӑтлӑха ӗҫе кӗртме хатӗр. Камсем-ха вӗсем? Ҫамрӑксене хӑйсем патне йышӑнма хатӗррисем. Тӗслӗхрен, Шупашкарти агрегатлӑ завочӗ, Текстильмаш, Элара, Чапаев ятлӑ завод тата нумайӑшӗ те. Мӗнле специальностьпа-ха вӗсем ӗҫлесшӗн? Эпир ачасене суту-илӳ тунӑ ҫӗртре пулӑшма, апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ ҫӗртре пулӑшма, шкулти лагерьсенче вожатыйсене пулӑшма, курьерсен, фасовщик профессисемпе. Морожен, квас сутакансем пур-и кӑҫал? Пур ӗнтӗ. Урамра ҫурт таврашне илемлетнӗ ҫӗртре ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем сирӗн патна килеҫҫӗ. Эсир вӗсемпе мӗнле хатӗрленӳ ӗҫӗсем ирттеретӗр-ха? Раҫҫейре ӗҫ саккунӗ тӑрӑх ачасен 14 ҫул тултарсан 18-ччен ҫӑмӑл ӗҫсем тума пултараҫ. Сывлӑха сыхласа хытӑ ывӑнмасӑр ачасене ӗҫ укҫи илме пулӑшатпӑр. Эпир кашни ачине килӗшнӗрех ӗҫ шыраса тупма пулӑшатпӑр. Урамсене, шкул таврашне тасатма. Ӗҫ укҫи вара вӗсен икӗ пайран тӑрать. Пӗр пайне предприяти тӳлет, вӑл чи, чи пӗчӗк ӗҫ укҫи пӗр 5965 тенкӗ тӑрать. Тепӗр пайне ӗҫ паракан центр Чӑваш Республики бюджетӗнчен тӳлет. Вӑл вара 1275 тенкӗ тӑрать пулать. Ҫак ӗҫсене йӗркелеме республика 2 миллион та 284 пин укҫа уйӑрса панӑ. Хула вара 1 миллион та 500 пин уйӑрса панӑ. Паянхи куна илсен 2422 ача ӗҫе вырнаҫнӑ. Сирӗн пата килес пулсан мӗнле документсем алӑра пулмалла-ха? Ҫакӑн пек документсем. Паспорт, сывлӑхӗ йӗркеллӗ ҫинчен ҫирӗплетекен хут, ашшӗ-амӑшӗ хирӗҫ марри ӗнентерекен хут, СНИЛС, ИНН, ача валли уҫнӑ сберкнижка. Ҫамрӑксен ӗҫ кунӗ мӗнле йӗркеленет-ха? Ӗҫ кодексӗн 92-мӗш статьяпа килӗшӳллӗн ачасен 14-па 15 ҫулхисен 24 сехет ӗҫлеме юрать эрнере. 16-па 18 ҫул ҫитменнисен 35 сехет ӗҫлеме юрать. Кунне пулать вӑл 14-па 15 ҫулхисем 5 сехет ӗҫлеме юрать пӗр кунне. 16-па 18 ҫул тултарманнисен 7 сехет ӗҫлеме юрать. Ӗҫе вырнаҫас кӑмӑллисене эпир хамӑр пата 307-мӗш пӳлӗме килме сӗнетпӗр. Телефон 58 16 04 шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр. Эсир каларӑн та, Любовь Павловна, кӑҫал ӗнтӗ 1400 ытла ачана эсир ҫуллахи ҫак тапхӑрта ӗҫе вырнаҫтарма хатӗр тесе. Анчах та ачасем те вӗт-ха вӗсем хӑйсене кӑмӑллакан ӗҫсем суйлаҫҫӗ. Ытларах чухне вӑт хӗрсем, арҫын ачасем вӑт килӗшекен профессине мӗнлерех уйӑраҫҫӗ-ха? Арҫын ачисем вӗсем ҫурт тунӑ ҫӗрелле каяҫ, унта укҫине нумайрах параҫ. Унта чи пӗчӗк ӗҫ кунӗ памасть вӗсем, 1500 мар вӗсем, 5965 мар вӗсем нумайрах ӗҫлесе илеҫ унта вӗсем. А хӗрачисем вон кӗнекесем юсанӑ ҫӗтре, ӗҫ паракан предприятисем кӑмӑллӑ юлаҫ. Кӑмӑллӑ юлаҫ. Ачисем те, ашшӗ-амӑшӗсем те кӑмӑллӑ юлаҫ. Сирӗн ҫамрӑксемпе ӗҫлекен пайра миҫе ҫын тӑрӑшать-ха? Миҫе специалист вӗсене тимлӗх уйӑрма пултарать? 307-мӗш кабинетра-и? Виҫӗ специалист ларӗҫ унта. Кунсерен миҫе ҫамрӑк килет сирӗн пата? Кунсерен нумай килет. Нумай унта вӗсем шкулти учительсемпе килеҫҫӗ, амӑшӗсемпе килеҫҫӗ. Нумай унта вӗсем тӑраҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче, районта пурӑнакансем хӑйсене ытларах ӑҫта тупма пултараҫҫӗ-ха? Мӗнле енӗпе? Эсир хӑвӑр та ҫамрӑк чухне ӗнтӗ ӗҫсӗр ларман. Ҫамрӑк чухне колхозра ӗҫленӗ. Тӑваттӑмӗш класра пӗтерсен уже кӗреплепе ҫӳренӗ хулара, ҫырма-ҫатрасенче ҫӳренӗ, утӑ пухса ҫӳренӗ. Хӑвӑрӑн пӗрремӗш ӗҫ укҫипе мӗн илнине астӑватӑр-ха? Ай, пӗрремӗш хут ӗҫ укҫине анне илчӗ. 35 тенкӗ панӑ мамӑн аннене. Ну, савӑнса килчӗ вара. Бригадир урам тӑрӑх ҫӳрет валеҫсе укҫа ӗҫне. Анне илнӗ вара. А хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ҫак ҫуллахи ҫак тапхӑрта мӗн чухлӗ вӑтамран ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ-ха? 7-8 пин ӗҫлесе илеҫ вӑтамран. Арҫын ачисем нумайрах ӗҫлесе илеҫ, 15 те илеҫ пуль ачисем. Яш-кӗрӗме мӗн сунма пултаратӑр-ха эсир? Ӗҫ юратчӑр, ашшӗ-амӑшне пулӑшчӑр. Ун пек ача, ӗҫлекен ача, пулӑшакан ача вӑл тӗрӗс ҫул ҫине тӑрать. Кукӑр ҫулпа каймасть тесшӗн те эсир? Кукӑр ҫулпа каймасть, аха, тӗрӗс каять. Маттур ача пулать. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.